SEFOPE liuhusi Diresaun Nasionál Empregu Estranjeiru ofisialmente lansa kursus lian Japaun iha Timor-Leste. Serimónia lansamentu ne'e realiza iha sesta-feira, loron 21 fulan Juñu tinan ne'e, iha salaun CNFP Becora, Dili. Embaixadór Japaun iha Timor-Leste, Tetsuya Kimura, hato'o agradesimentu no apresia tebes ba CNFP Becora ne'ebé durante ne'e hatudu servisu maka'as. No daudaun ne'e, estajiáriu hamutuk na'in 14 husi Timor-Leste mak hala'o hela formasaun iha provínsia Porte. No kursus lian Japaun ne'e importante tebes ba futuru foin-sa'e timoroan sira, no Japaun kontinua interese hodi simu estajiáriu husi Timor-Leste ba halo estájiu iha provínsia sira seluk iha nasaun sakura ne'e. Tebes ba ha'u hodi marka prezensa iha serimónia abertura ola lian japonés ida-ne'e ohin loron. Ha'u agradese no apresia SEFOPE ba servisu maka'as ne'ebé sira halo ona. Estajiáriu tékniku hamutuk na'in 14 husi Timor-Leste daudaun ne'e hala'o hela treinamentu iha provínsia Kochi. Ami hein katak númeru ne'e sei aumenta tan iha futuru. Ami konsidera importante tebes ba foin-sa'e timoroan sira atu aprende abilidade ba sira-nia futuru, no husi parte Japaun interese atu simu estajiáriu timoroan mós aumenta iha provínsia sira seluk. Por ezemplu, kompañia konstrusaun ró ne'ebé prepara hela atu investe iha Timor-Leste mós planu atu simu estajiáriu tékniku ba Japaun. Programa estájiu tékniku ne'ebé dezeña atu ajuda foin-sa'e sira atu hetan abilidade bainhira servisu no kontribui ba dezenvolvimentu sira-nia nasaun, bainhira sira fila fali ba sira-nia nasaun. Provínsia Kochi nu'udar provínsia agríkola ne'ebé avansadu, no ami hein katak formandu sira sei revitaliza agrikultura iha Timor-Leste iha futuru. Para kultivasaun vejetais, ai-fuan no ai-funan. Aleinde ida-ne'e, ami konsidera atu habelar programa ne'e ba área turizmu no ospitalidade sira, hanesan mós konstrusaun ró nian. Enkuantu Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, SEFOPE, Rogério Araújo Mendonça, fó agradese tebes ba progresu servisu ida-ne'e, liuliu ba Sekretáriu Estadu sesante ne'ebé servisu maka'as no ohin bele lansa kursus lian Japaun ne'e. Governante ne'e mós hato'o agradese ba Embaixadór Japaun iha Timor-Leste ne'ebé durante ne'e sempre iha komunikasaun di'ak ho empregadór sira iha Japaun, oinsá mak sira bele simu timoroan sira ba servisu sira, no ida-ne'e la fasil. Agradese tebes ba servisu ho esforsu ne'ebé maka Embaixadór Maun Ilido, Sekretáriu Estadu sesante, SEFOPE nian, servisu maka'as tebes, esforsu maka'as tebes. Ohin bele realiza serimónia lansamentu ba formasaun lian Japaun nian. Agradese mós ba Embaixadór Kimura, ne'ebé maka sempre servisu hamutuk ho Embaixadór Timor-Leste ba Japaun, Señór Ilido, ne'ebé maka durante ne'e sempre komunika ba iha empregadór, ba iha governu Japaun, ida-ne'e la'ós buat fasil ida. Durante viajen ba iha uluk semana ida, loron 9 iha ne'ebá, ba fila fali loron 5 iha ne'ebá, atu hatete de'it katak prosesu ne'e naruk ida, naruk para mate. Prosesu ne'e la fasil hanesan fatin balu ne'ebé maka ba Austrália nian, uluk kontaktu ne'ebé maka via membru governu ho membru governu iha ne'ebá, ita asina ona MoU. Maibé ida-ne'e mak hakarak husu, primeiru mak ne'e kualidade, língua, kultura, mesmu tempu ema husu mós kona-ba saúde. Saúde. Ema la husu kritéria ne'ebé maka boot. Maibé prosesu sira-ne'e hotu, ita bele hatete katak prosesu ne'ebé maka naruk tebetebes. Iha faze primeiru mak ohin ita-boot sira rona tiha ona, 14 pessoas, ita haruka ba iha ne'ebá. Iha sorumutu ba iha dala rua nian, vizita ba dala rua nian, ba iha rai ida iha ne'ebá, provínsia ida iha ne'ebá naran Ibaraki. Ita hetan mós empregadór ne'ebé mak hakarak fó servisu ba timoroan iha área 22. Ne'e ita bele hatete dehan área ne'ebé mak barak tebetebes. Oinsá ita prepara kondisoens ba ita-nia alin sira, ita-nia joven sira atu bá servisu. Ha'u hanoin dixiplina ita-boot sira-ne'e ne'e mais fasil hodi adapta ho kultura Japaun nian. Maibé língua ne'e mós ne'e difisil uitoan. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.